Shvngbe kà pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ngrì, yalvbán nø Yesu shìyá mì kèní zun long we lvbán taq kèní vsø̀m lvbán wa we svng nøngmaq høq bø we lvbán íe. Rødø we gvray dvbù mòngkà nø Luka lèga 24 tut 13 cì kèní 35 cì høq íe. Dvni rødø we gvray dvbù mòngkà yv́ng lv̀mboq dvzv́r vní gǿ nø Emaus mvrìng svng di we rvtø̀ yv́ng Yesu zun long we Yesu nø angní vdùngø dvtánshì nø angní nvng tiqrá di we svng nøngmaq ya mòngkà yv́ng yv́ng lúnshì we mòngkà kaq rødø we tvrà íe. Yesu zun longshì we kàngpè nvng tiqrá di we rvtø̀ taq dvzv́r vní gǿí nø Yesu nø kadø shìe, kadø zun lónge, kadø dvshà mvhøt vhǿme wa we tvrà rì shvngbe svng angní pè nø tvrà vdùng yv́ng tvrà vrv́m yv́ng wedø shø̀ nò tvrà svng nøngmaq mòngkà yv́ng yv́ng lúnshìe. Yesu gø vrá angní nvng tiqrá kà shø̀n we svng nøngmaq mòngkà yv́ng yv́ng lúnshìe. Inìgø ya dvzv́r vní gǿí nø Yesu zun lóngì we svng vkàngpè svng angmaqí mvsháò. Lv̀ngdø̀m taq vgílv̀m yv́ng Yesu nø angmaq nvng tiqrá v́mpà v́mlv́m wa we rvtø̀ taq zìdong svng lù nø vmøtò rvtø̀ ya dvzv́r vní gǿ nø angníó vne nø vtánná mì nø Yesu svng sháò. Chutchv́ng we vkàngpè zun long we vkàngpè íe wa we svng vgílv̀m yv́ng angní sháò lòng svng ya mòngkà yv́ng nøngmaq dèní rødø we dvdvm vdù we tvrà íe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø tiqciq yv́ng nø nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì gǿ vrv̀mò cúnshì we tvrà vrv́m yv́ng nø lvjum v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Emaus mvrìng svng di we dvzv́r vní gǿó tvrà nø lvjum vl we tvrà íe. Zun lóng we Yesu nvng tiqrá di we tvrà, zun lóng we Yesu kaq sháò tvrà mvng íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Vrá nø nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì gǿ vrv̀m niq vrv́m rvtø̀ yv́ng cúnshì we rvtø̀ taq gvray móngdàn vkàngpè vl we chø̀m svng nøngmaq di we rvtø̀ yv́ng nøngmaqí shvgōn we, nøngmaqí kv́mshì we, nøngmaqí dvdvm we, nøngmaqí shø̀n we, nøngmaqí wa we bv̀nlì nøngmaq vhǿm we tvrà rì shvngbe shvngbe yv́ng døngman we tvrà taqkèní wae í nìnø welòng shvngbe yv́ng lvjum v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m wa nìnø Emaus mvrìng svng di we dvzv́r vní gǿó dvciq angní cúnshì we di we tvrà yv́ng vkàngpè nø angní nvng tiqrá vl we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Angní nø vkàngpè kaq mvsháò, vzv̀ng yv́ng mvsháò ínìgø vkàngpèí nø angní svng sháò. Vrá nø nøngmaq gǿ vrv̀m svng gø cúnshì we tvrà yv́ng vkàngpè svng nøngmaq mvyv́ngshì we rvtø̀ gø v̄le ínìgø vkàngpè gvrayí nø nøngmaq gǿ vrv̀m svng kadvgvp madvgvp nøngmaq kaq sháshá nøngmaq rvng tiqrá die. Nøngmaq di we tvrà vrv́m yv́ng nø lvjum v̄le wa we svng nvmbat tiqciq yv́ng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní ciq yv́ng nø nøngmaq cúnshì we di we tvrà vrv́m yv́ng bv́n dàì wa we tvrà v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dvzv́r vní gǿ nø Emaus mvrìng svng høqlv́m dvpvt angní nø we bv́n dàì svng høqlv́m dvpvt angní di we tvrà íe. Vrá nø nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcè gǿ vrv̀m gø gvray móngdàn gvrayó chø̀m svng høqlv́m dvpvt nøngmaq di we dvciq gønshaq lúnshìlv́m dvpvt nøngmaq di we tvrà íe. Wervt nø nøngmaq di we cúnshì we tvrà vrv́m nø bv́n dàì v̄le. Wedø bv́n dàì vl we tvrà yv́ng cúnshì we rvtø̀ yv́ng vyáshì ra we tvrà v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Ya rvtø̀ nø COVID-19 nvng vsvng gǿ vrv̀m nø móngdàn vrv́m yv́ng vyáshì we rvtø̀ íe. Tiqwa ní nø kadø shø̀n nøngma wa nø nøngmaq gvray mòngkà kv́mshì rì nø gvray kaq noqshì rì nø vjú rvtshì we vsvng rì nø yadø vyáshì gø mvrá wa nø wedø shø̀n nò rì gø gvzà v̄le. Ínìgø cúnshì we tvrà vrv́m yv́ng gvrayí nø nøngmaq kaq cǿngnøt rv́lnøt rì shvngbe èzíshà rvt nø nøngmaq cúnshì we tvrà yv́ng pvlacè gvyaqshì we tvrà màvllv́m gúngshà gvyaqshì we tvrà màvllv́m vyáshì nø cúnshì we nø nøngmaq høqlv́m í we bv́n dàì svng lúnlv́m dvpvt gø ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsø̀m ciq yv́ng nø nøngmaqí vhǿm we tvrà vrv́m nø nøngmaqó svra rì íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. English kàí kadø shø̀n nò tiqkà vl má wa nø experience is teacher wa nø shø̀n nò kà v̄le. Vhǿm we tvrà vrv́m nø nøngmaq dvpvt nø svra rì íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu nø ang shvni gønshaq màdvbømshì we rvtø̀ taq lv̀mboq rì 12 gǿ nvng zìdong svng lù nø zìdong vmøtò nø lv̀mboq rì svng zíò nø yà nø ngàó shà íe wa nø zíò lv̀ngdø̀m v́mpà v́mpóy wàò svng lv̀mboq rì shá bǿà we íe. Vrá nø ya dvzv́r vní gǿ gø wedø tiqdvchá Emaus mvrìng svng di we rvtø̀ taq vgílv̀m yv́ng Yesu zun lóng we vkàngpè gvrayí zìdong kaq lù nø vmøtò rvtø̀ taq yapè nø vkàngpè íe wa we svng angmaqí sháò lòng íe. Vleyá mì we rvtø̀ yv́ng nøngmaqí wa we bv̀nlì vrv́m shvla we bv̀nlì vrv́m nø høqlv́m rvtø̀ rv́ng dvpvt gø nøngmaq dvpvt svra rì íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø nøngmaqí vhǿ mù we tvrà vrv́m yv́ng vlē yv́ng mì we rvtø̀ yv́ng vhǿ mù we tvrà rì, yarvtø̀ yv́ng vhǿ mù we tvrà rì nvng høqlv́m rvtø̀ yv́ng vhǿ mù we tvrà rì vrv́m yv́ng gø Gvray v̄le wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nøngmaqí vhǿ mù we tvrà rì vsvng rì, nøngmaqí vhǿ mù we vsvng rì, nøngmaq kà shø̀n we vsvng rì, nøngmaq vrv́m vráshì we vsvng rì, nøngmaq vhǿ mù we vsvng rì, vlē yv́ng mì we rvtø̀ yv́ng vhǿ mù we rì gø, yarvtø̀ yv́ng vhǿ mù we rì gø, høqlv́m rvtø̀ yv́ng vhǿ mù we rì shvngbe shvngbe vrv́m yv́ng nøngmaq vsvng kà vhǿ mùshì we rvtø̀ vrv́m yv́ng nøngmaq vhǿ mù we bv̀nlì, nøngmaq wa we bv̀nlì vrv́m yv́ng Gvray nø nøngmaq nvng tiqrá v̄le. Gvray kaq yv́nglv́m shìlv́m zun lúng we vkàngpè kaq yv́ngshìlv́m dvpvt nøngmaq mv́ldv̀m yv́ng vpø̄e wa we svng nøngmaq yamungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m yv́ng nø chutcháng we pè vkàngpè zun lúng we Gvray nø nøngmaq kv́mshì we angcíngcè gǿ vrv́m dvpvt nø vpǿ tvng we tvrà íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dvzv́r lèga 2 tut 14 cì kèní 22 cì kèní 33 cì yv́ng gø Dawi nø ang nø kàdvtut shú pè í dø tiqdvchá Yesu zun lúng we svng vzv́ng vzv́ng sháò pè gø íe. Yesu nø gúngshà gvyaqshì we tvrà mvvl nø zun lúng we vkàngpè í dáe wa we svng yv́ng dvzv́r lèga yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gúngshà gvyaqshì we tvrà mvvl nø gúngshà gø pvlàcè gø zun lúngshì we vkàngpè kaq kv́mshì we tvrà nø nøngmaq kv́mshì we angcíngcè gǿ vrv́m dvpvt nø vpǿ tvng we vháng vtvng we kv́mshì we tvrà íe wa we svng yamungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe kàòa.